Već je bilo reči o novom zakonu o bezbednosti saobraćaja. Pomenuli smo da konačan predlog još uvijek nije završen i da do kraja septembra građani imaju prilike da pošalju i svoje predloge koji će možda sugerisati nadležnima šta treba promeniti ili uvesti u zakon. A jedna od tema o kojoj se raspravlja još uvijek, u kojoj nije postignut konačan stav, jeste da se uvede dodatna kazna za nekorišćenje sigurnosnog pojasa, koja bi, osim za samog putnika koji nije vezao pojas, bila i za vozača. Dakle, vozač bi bio odgovoran zato što se neki od njegovih putnika nije vezao. Znači, i putnik koji se nije vezao i vozač bi morali da plate kaznu. To nije ideja naših stručnjaka, takva rešenja postoje u nekim zemljama i svaki putnik koji se vozi u automobilu treba lepo da veže pojas, evo ovako kao ja sad, i naravno da podesite naslon za glavu, jer bez naslona za glavu pojas ništa ne znači, čak možda bude kontraproduktivan. Ali, da li zbog toga treba kazniti i vozača koji se smatra odgovornim zbog toga što se neko u njegovom vozilu vozi bez pojasa ili samo onoga ko to radi?